Zetukkún Rohingya Bangladecór kemot óite, Malaysia óite, tarare ekkán goríyaré kaáni gún ekká goríyaré tuáñra fúno, buzó. Toi ki buli hoilé, tarár kaáni óilde ki, Bangladecót zetará niki asé, ítara ki gorédde, tará Rohingya buli hoi nam di, ziín niki ettúa fettúa ókkol asé, suhur, daháit, gazakur, nicákur, tebletkúr, zedún asé eriya, tarár ham óilde ki, raitta óile zuwa kélaibó, baade din óile hoçé ki asé nái iín saibó, baade saiyaré amottó aiyaré, baade dhaháti gorí mari dóriyaré loizaiyaré aguwa gorí félaibó. Loizaiyaré honómikká lukaiyéri mara dóra goróm gorí, baade mane tará maa baforé hóbor diyaré baade thiañ foicá loi, baade hé thiañ foicá loiyaré ki gorédde? E thiañ foicá loiyaré ki gorédde? Tará kissú zuwa kélar, ar kissú zoma oma goríyaré baade ei Malaysia zaibolla tará rasta lode. Ó bazi ól, Rohingya buli hoi nam diyaré, eçé Bangladecíttu asé, Rohingya asé, héçe ziín niki e none Bandorbonor, baade e none Alihodomor, enor Mok ókkoló asé. Toi tará ki, ítara thiañ di, foicá di, nicá hábai, zuwa kélai, baade ítararé iín ham gorá de de. Iín attíta hóbor homot diya muiya. Bangladecór bútoror hotá homot de. Ziín niki Rohingya ókkol asé, gazakur, nicákur, zuwakur, e sókkusu eriya bura ham eriya, bura hamor manúic. Te ítararé ki gorédde? E Mok ókkole Bangladecór baade ítara e thiañ di, foicá di, tarare dhakái dhukái, nicá hábai, zuwa kélai, baade e manúic ókkol iín aguwa gorí loizai, baade thiañ foicá gunári loi, baade none tará e iín gorá baade. Te ar hítara loiyaré ki goré de? E Malaysia zargói, ikká zargói, ikká zargói, iín bekkún endilla dhaháti goríyaré, sur gorí, mara dóra gorí, hé foicá loi tará gorédde. Te accá, ó Malaysia zaiyaré kissú fotót morer, kissú doriyat morer, kissú rastat morer, endilla gorí zaiyaré zetará foóñsi así giyé goi, hí Mok bagi ókkole thiañ diyaré foicá di, héçe yó tarare iín gorá bad diya. Nicá hábai, zuwa kélai, ikká gorá, ikká gorá, yare baade gorí, héçe yó bodnami duitta bad de, e Rohingya ókkol loiyaré. Hétolla hoi diri bái, yián tará Rohingya buli hoi nam diyaré, aijja tará Rohingya óile maa boinaindóre endilla zulum gorí no faittó. Aijja tará zodi Rohingya buli, Rohingya zodi óiyaré, aijja maa boinaindóre zena gorí, haçi dóri, mari dóri, ítara hín no goittó. Ó bái, yián ítara ki gorédde hoi farónni, cúde bidecót zaiyaré kengori zuwa kélaibo, nicá háibo, falana goríbo, dosana goríbo, iín. Ítara honó Rohingya yó no, ítara mor hísabe, mor andaz mozin ítara musolman ó no. Tará zodi musolman óile yó haram halal no sine, endilla musolman. Na nomaz asé, na dua asé, na kolma asé, na honó kissú asé. Te hétolla hoitó somodde bazi ól, baf ól, héndilla maincóre basi, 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 ó bazi ól, ítaralla ze decót giyé hé decór húkumotoré hoi tarare gereftar gorábo. Tarare gereftar gorábo, ítarar dóri añára fura Rohingya báci zargói de no né. Aijja añára e Mogor, Bormar e zalani iín bordac gorí no fari, kiyé mari aiccí, kiyé zendilla gorí fari Mogore, héndilla gorí aré aiccí de añára bidecót ende no aiyí. Añárar decót to maa boinain accíl, beçi fuain ó accíl, tarare féli daiya foijjé de kiyólla, e héndilla añára bordac gorí no fari, Mogore mari dóri aré héndilla gorí daiya foijjé de. Hétolla hoitó somodde baf ól, bazi ól, héndilla manúic ókkolóre dóriyaré, dahái diyaré húkumotoré gereftar gorábo. Te yián goillé, te ekkána gorí rasta gán ekkána gorí bála óibo, mane Rohingyalla yián buzó modde yián mui. Hétolla bái yián, mui tuáñrare yián homor, zodi gollot óile ó bazi ól maf gorí diyó, ar zodi sóiyi óile bekkúlla Rohingya zedún asé edúnore share gorí diba. Toi añárar ARSA Alikinot zibá niki Atoullah Jununi asé, ibá to Bangladecór mazé gereftar gorí félaiye, gereftar ói giyói. Te macállah, aijja 13 tarikor din ekkán hóbor funilam, Cék Furkanor, Baade e zimmadari komandar Khalekore gosai diyé buli hoi, yián ekkán boyan goillé. Te age zaiyóre sai ki ó, ki no, buzí fariyum, gorí fariyum. Te incállahu taala sai na ibare Allah hedayot douk. Añárar zindigi tará Moge cíñai de de ki tuáñra endilla goró. Manúic ókkol dóri dóri aguwa goró, aguwa goríyaré baade noni taráttun tiañ ucálo, tiañ ucále hoó goró. Te tará héçe sáñt der, héçe Mok asé, tarár fúañti miyaiya Mok asé. Te bafol bazel tarálloi miyai zuaiyaré e Bangladecór e noni fulic wagaira asé de hítararé tiañ fucá hábai, tará hé ham goré de. Kiyé ARSOr nam der, kiyé falanar nam der, kiyé Nobisinnar fartir nam der, kiyé yaru hoór, e bout dilla bout kisímor hoór. Toi hítararé ki gorédde ek lombor, ó ziín niki ARSAr alikinor fous ókkol, héçe noni baade tofsirottú aiyaré maa baf loiyaré beri fuain loiyaré mulakat óito aiyé de, iín zodi hóbor faile, útare tiañ fucá diyaré, hátiyar diyaré, tararé marabar, dórabar, haçabar, sirabar. Toi ítara ar ki gorédde, ítararé nicá hábar, zuwa kélar, baade eéng gorí manúic ókkol kemottú dóri dóri, fua, bura, juwan bekkún dóri, tará aguwa goré, baijjá dóijja iyaré baade tiañ fucá gunári loi, iín loi kissú Malaysia zargói, kissú ze zeikká fare íkka zargói. Iín gorár de hone, ek lomboror mazé ei yaru buli hoiyé de héçe bútore ítaró sáñt asé. Lezar Dunniya, Thung King, Niyeseleng, baade noni e Suimong, baade o Kukuling Mukuling, iín bekkún sáñt asé. Te kella zibá niki hók jamaat asé, íbare hók faito nodibálla tará héndilla kucíc gorédde. Zettór mazé ehón hók jamaate hók faibálla zendilla ekkán rasta ói aiyé, híyanor mazé okat dedde. Te taráre ki gorér fítin, Mogottú fucá loi, tará Malaysia giyé de hítara ki gorér, héçe enune tará héng gorér. Mara, dóra, haça, sira, zendilla gorá foré héndilla gorér. Te kella hár zaga zaga niki Ruáingar bodnami óiballa, Ruáingar hók hom faito nodibálla, tará e kucíc gorédde. Te hétolla hoóidde bazi bafol tará ar gom noóibo. Tará gom noóibo, taráre eto gorí baf hoi, bazi hoi, fuain hoi, héng gorí aré tarár fo tator dóri hoi ariyó, tará ódor zagat no aiyér. Ódor ze kuñuror lez baháñ, suañt boille baháñ tákibo. Te hétolla añára midiya bái endore ekkeda, endilla ekkeda aros goromot de ki buli hoi, héndilla manúic ókkol sai sai, sai sai, basi basi loi, e ze decót gorér hé decór húkumotor hoi, taráre gereftar gorá óile, yián ekkán beci sóiyi óibo, fúañ lager bazi bafol. Kella, aijja 8 bosór, 9 bosór, 10 bosór ói zargói, e Ruáingar honó ekkán cúk cántir honó hotá nái. Kella Ruáingar bútore gom ó asé, hóraf ó asé. Te hétolla buli ar gom mune uddá duk uddá hóraf ór zoriya. Te ze hon hín, hon maincé gorédde Ruáingar bútore, zetaráttu gór nái, bari nái, zaga nái, zobin nái, tará ó bazi ól, tará baár decót zaibálla, endilla gorédde utálla moille morok goi, añára bos, añára cánti táki faille óiye. Tará héndilla kucíc gorí aré ham hín gorédde ó bazi ól. Hétolla tuáñrare bafol bazi ól ekkán aros goromor, midiya bái endore, ze decót asé, hé decót, ze decót gorér, hé decór húkumotor hoi, taráre honó ekkán gorábo tuáñra. Te báiyain bazi ól, añárar ARSA alikin zibá niki ehón Atolla Jumini asé, íba Bangladecót gereftar gorí félaiye, goríyaré ehón ekkán Cek Furkane hotá hoódde ki, Atolla Juminir ziyán niki daitto accíl, yián ehón e noni komandar Khalekore gosái diyé buli hoór. Te bafol bazi ól sai na buzí sai, incállahu taala tará de Atolla Juminir mozin ham gorí aiyér, age za ki asé nái sai. Zetodin ítara faáror bútore asé, añára ítarar sáñtot así, hókkor uore así de, nahókkor uore nái. Te hétolla hoóidde bafol bazi ól, zodi gollot óile ó bazi ól, tuáñrattú maf sai, zodi sóiyi óile hár zaga zaga. E guru suda lidar fuduggo asé, ye tablet háiya lidar e gine hoóde 5 lak buli. Eçe asé udir fuain. Eçe asé udir fuain buli hoi añí tarare. Nizor koumor aró koum hoduggo asé yián no sini. Ar isa homaz aró 20 lakor uore Ruáingga asé Arkanor zobinot. Aró 20 lakor uore Ruáingga asé Arkanor zobinot. Ekkán Mog farar mazé, egin añárar addada faddada dine fara ókkol zobin ókkol Moge gobza goijjé de. Ére ekzone 10gán, 20gán gór ókkol keriya, ekzon ekzon hálike dabi gorí gorí, dohól gorí gorí loi laikké de Moge. Ekkán Mog farar mazé eggúa Mogottú eggúa duwá fua asé de. Ekká musolmanor góror ma ancto no, ancto zon, 10 zon, 12 zon fuain. Arkanor zobinor bútore zedúkko Mog asé, zedúkko musolman asé, borak goillé musolman Mogottú aró beci asé aró Arkanor zobinor bútore. Ehón zegín Arkanor zobinor bútore zulum gorédde Mog asé, Rohingyare jenosaid gorédde Mog asé, egín Arkanor zobinor bútore Mog no. Ei Bangladecótti, Nepalotti, Sitangotti, Bandarbonotti, oinno zagattí zai zai eré zulum gorédde Mog egín. Egín Arkanor bútore Mog no, duggúa nái. Buzó né? Ehón Arkanor zobinor bútore añára zedíkin Rohingya así, egínor cánti gín asé né? Itarálla honikka báfa sinta gorédde asé né? Honóggua midiya Arkanor bútore zugazug gorédde asé né?